Хәерле сәгатьтә кадерле балалар, ата-әсәйдәр, олатай-өләсәйдәр, бишек көйләүсе моңлы күңелле яндәр һәм бишек эшләүсе оста куллы осталар. Без Назлыкай кызым белән һеҙҙе аҙна һайын бишек конкурсының 3 номинацияһында финалга үткән таланттар менән таныштырабыҙ. Йырсы, осталарыбыҙ үҙҙәренә оҡшаған бер башҡорт һүҙен әйтә. Аҙаҡ ошо һүҙҙәрҙе ҡулланып, беҙ өр-яңы бишек йырын яҙҙыртасаҡбыҙ. Башланыҡ! Бишек конкурсына республикабыҙҙың бар тарафтарынан 105 ғариза ҡабул иттек. Башҡортостаныбыҙҙа иҫ киткес ижади ҡарашлы, йор телле, оҫта ҡуллы кешеләр йәшәгәненә тағы ла бер инандыҡ. Өлкән йәштәге инәйҙәрҙән алып, саҡ теле асылған бәләкәстәргә тиклем моңлы бишек йырҙары менән ҡыуандырҙы. Ә бишек эшләүсе оҫталар үҙенсәлекле эштәре менән хайран ҡалдырҙы. Оҫтаның ҡулы башҡа тейҙәр. Ысынлап та, бишек эшләү оҫтаһы номинацияһына ебәрелгән эштәр араһында берәүһе айырыуса иғтибарҙы йәлеп итте. Күгәрсендән Илназ Ишмөхәмәтовтың матурлап, биҙәкләп, һырлап, бер ҡаҙауһыҙ да эшләнгән бишеге ине ул. Илназ Ишмөхәмәтов, Күгәрсен районы Исем ауылы. Бишек эшләү оҫтаһы номинацияһында финалға үтеүсе. Тормош девизы кешегә өлгө булып йәшәргә. Ағасты вырза еткәндә, ыңғайына вырза етсәң еңдерәк була. Шуны ашырып тартсаң, ыңғай ғына килә, һынмай ағас. Ә кирегә нетсәң, уже мына сатнап китәлә барашы ыңғайына. Мына һеҙҙең бишек программаһына һеҙҙең логотипты вырза итергә тырыштыҡ. Шлифовать итһәк, шул менән һөйәк һамаҡ ап-аҡ шыма ғына булып ҡаласаҡ. Менің ҡартайым үҙе плотник булды. Ағасы беҙҙең районда, ауылда бөтөн тәҙрә рамлары, біз ҡаҙауһыҙ эшләнә, ишекләр ҡаҙауһыҙ эшләнәләр. Шуға ҡарап, мин дә шул үҙемдең ерләренде шул ҡаҙауһыҙ эшләргә уйланым инде. Биҙәкләре шаблонма һыҙап ҡарайым да, узорҙы быяғын, тейәғын әйләндереп ҡарағанда, шул нисегерәк матур килеп сыға, шуны һыҙып, уже ҡырҡып ҡуям. Был бишекте 5 йыл элек беренсе малайыма эшләгәйнем, һәм шуны ҡулланалар. Бөтөн Башкирияны урап сығып килә инде, туғандар алып торалар. Юкәнән эшләнгән һәм эсендәге туҡыма ныҡ материал, был брезент дип атала инде. Башҡортостанда йәшәгәс, без башҡорттар булараҡ, мин шу ҡурайға ныҡ ҡурайҙы орнамент итеп төшөрөп ҡуйҙым. Беҙҙең ғаиләлә бишеккә бәйле юла бар. Бишектең аҫтына миләш һәм ҡайсы һалабыҙ. Ул яман күҙҙәрҙән һәм шайтандарҙан һаҡлай тип уйлайбыҙ. Менә мин ҡартатайымда ағас менән шөғөлләнгәс, мин дә шөғөлләнергә тырышам һәм балаларымды да үҙемдең ағасҡа өйрәтергә тырышам инде. Ағастың ҡәҙерен белергә инде. Тракторлар эшләйҙәр ағастан, тележкалар, шул ниндәй нимә үҙләренә теләк бар, шулар менән ҡулланырға тырышалар инде эшләргә. Илназ үҙе йомшаҡ күңелле балаларға ҡарата ҡайһы бер саҡта уҫал да була ала. Балаларҙы кемдер әрләргә тейеш, кемдер яратырға тейеш, кемдер тыңларға тейеш, кемдәндер ҡурҡа белергә тейеш барыбер. Һәр бер баланы әрләргә кәрәк, но мераһын белеп кенә инде. Алар бары дөрөс үҙләре аңларға тейеш. Улдарыма өлгө күрһәтеү, бәләкәйҙән эшкә өйрәтеп үҫтереү минең ҙур атайлыҡ бурысым тигән фекерҙә Илназ.
Беҙҙең ғаиләлә иң яратҡан тәмлекәс балалар яратҡан сәксәк. Улдарым һораған һайын сәксәк бешереп ашатам. Илназ менән Азалия Ишмөхәмәтовтарҙың ҡулынан килмәгән эштәре юҡ. Улар буш ваҡыттарында балаларҙың тыуған көндәрен, туйҙарҙы матур итеп биҙәргә лә өлгөрәләр. Бәхет ул зур төшөнсә. Менә өйҙә был йортта ҡартайым менән өләсәйем йәшәгән. Хәҙер бында әсәйем йәшәне, хәҙер беҙгә ҡалып килә инде шулай дип яйлап. Эргәһенә балаларыма киләсәгенә ҙур йорт һалабыҙ инде. Беҙ ошо йортта һәр ваҡыт йыл сыра тырышабыҙ, күмәкләшеп. Беҙҙең ғаилә ҙур. Ғаилә тату булһын өсөн бер-береңде аңлау һәм тыңлай белер кәрәк, тип уйлайым. Балалар, ҡарағыҙ, ниндәй тәмле шашлык әҙер. Ҡатыным миңә ярҙам итергә тырыша, ярҙам итә. Икебеҙ уртаҡ фекергә килеп, бер фекергә эшләргә тырышабыҙ инде, бер уртаҡ уйҙа. Беҙ һәр ваҡыт бер-беребеҙҙе дәртләндерәбеҙ. Шул дәртләнеү арҡаһында буған әйберҙәр матур килеп сыға тип уйлайым. Беҙҙең ғаилә бәхетле, эргәлә улдарыбыҙ йүгереп йөрөү, ул үҙе бер бәхет тип уйлайым. Мин бәхет бармы, юҡмы тип уйлағаным юҡ. Кәрәкһә, мин нимә кәрәк тотам да эшләйем. Мин миләш дигән һүҙҙе тәҡдим итәм. Яман һүҙҙәрҙән, күҙ тейеүҙәрҙән һаҡлай. Һүҙгә һаран булһа ла, ҡулы оҫта Илназдың. Күп һөйләмәй генә эште ҡойоп ҡуя. Ысын оҫталарса. Өләсәй олатайҙарының иркә генә ейәнсәре, ата-әсәһенең ҙур шатлығы ул Әминә Аллабирҙинә. Бала башҡарған бишек йыры номинацияһында финалға үтеүсе матур ҡыҙ хаҡында һүҙем. Әминә Аллабирҙинә, Өфө ҡалаһы. Бала башҡарған бишек йыры номинацияһында финалға үтеүсе. Тормош девизы үҙ-үҙеңә ышан. Бер ҡасан да бирешмә. Мин бәләкәй сағымда әсәйемдәр сәңгелдәктә йоҡлатты. Олатайымдың өйөндә ҙур сәңгелдәк бар ине. Мин шунда йоҡлағанмын, әсәйем һөйләүе буйынса. Ҡыҙҙарыма ятыр алдынан әсәйем өйрәткән бишек йырҙарын башҡарам. Әкиәт уҡыйбыҙ. Мин 3 йәштән йырлайым. Йырларға миңә аҡсай. Бишек йыры мин Сафинаға, ҡурсаҡтарға йырлайым. Без инек, без 12 ҡыҙ инек. Мәңә төштөк май асаның, хатта хоп. Йоҡла, балам, йом күҙеңде, әлибә-либәл. Мин һаман да һинең менән әлибә-либәл.
Бишик елін әминеге өлетуі бекте ауыр болманы. Әминенің диапазоны жоғары. Ол екінші октаваның сол нотасын ала. Шоға мен баны диапазоны кең болғанға ұшы ерді оқшатып өлеттім. Һәм бұл ер аңа бик күңеленә нык якын ятты, шуға оқшаны һәм еңел өйрәнде. Әминә бик акыллы кызыкай. Аңа 2 тапкыр әйтергә кирәкмәй. Бер тапкыр әйткәч вис аңлай ул. Мин кызыма гел генә яңыртып, өстәл уеннары, аппликациялар, китаптар, ай һайын тиярлек яңы изданиялар заказывать итеп торабыз. Вакыты булһа инде, әгәр дә арымаган булһа, рәхәтләнеп, ултырып, бергә уйнайбыз, китаптар укыйбыз. Әминәнең шундай бер һыҙаты бар, өләсәһенә оҡшаған, бик саҡ ҡына ҡыйынлыҡ тыуһамы, нимә эшләргә белмәһәм, илап ҡына тора инде. Шуңа шул ерен саҡ ҡына беҙ үҙгәртергә тырышабыҙ. Мин берәй нәмә эшләгәндә, ул яҡын килә бит ҡарап тора. Унда отвертка белән эшләйем ул. Ул та бәләкәй саҡтан отвертка белән тотоп, шунда молотокларын тотоп, инструментларын тотоп, миңә помогать итеште. Үзенсә инде. Ҡыҙҙарҙы тәрбиәләүе еңелдән түгел, уларға бик күп наҙ кәрәк, иркә кәрәк. Һәм менә Әминә ҡайҙа ғына бармаһа ла, барыһы ла әйтә, ниндәй шундай иркә ҡыҙыҡай, беҙ аны һөйөп кенә, яратып ҡына, тауыш күтәрмәйбеҙ. Гел шулай итеп матур итеп кенә тәрбиәләргә тырышабыҙ. Мәйтәм, иногда әйтәм инде, эй, балаҡайым, һиңә күҙ генә тейеп кенә ҡуймаһын теймен. Беҙ аңман бик как дуҫ һымаҡ. Аның обсуждение мин иногда аптырап ҡуям шул ҡадар итеп. Оло кеше һөйләшкән кеүек һөйләшә, шунда инде. Кис көнө инде бөтөн эште бөткәс, беҙ Әминә менән бәйләм-бәйләргә ултырабыҙ. Олатай өләсәй тәрбиәһе балаларға әлбиттә ныҡ кәрәк. Сөнки менә беҙ ҡайһы бер эштәр менән булышабыҙ, беҙҙең ваҡыт юҡ бит инде, тегендә барырға кәрәк, бында сабырға кәрәк. Ә ундай ваҡытта ҡыҙҙарыбыҙҙы илтеп ҡуябыҙ ҙа өләсәй олатайҙарына, улар менән матур итеп йырлайҙармы, бешерешәләрме, уйнайҙармы. Бик кәрәк, әлбиттә. Ҡыҙлар белән бөтөнләй икенсе төрлө. Аларның белән ҡыҙығыраҡ икенсе төрлө нисектер, малайларҙа ҡарағанда. Алар иркәрәк, эштән ҡайтҡас миңә йүгерәләр, атай тип. Иремдән уңдым дип, Аллаға шөкөр тип кенә әйтеп торам. Ҡыҙҙар уны ярата, ул ҡыҙҙарын ярата. Һәм барлыҡ ниндәй генә эш булмаһын, ул миңә ярҙамға килеп кенә тора. Шундай актив ҡыҙҙың ата-әсәй булыуы әлбиттә еңел түгел. Сөнки менә төрлө конкурстарға йөрөтөргә кәрәк. Мин аңа гел әйтеп кенә торам, ҡыҙым, һин ҡаушама, ҡурҡма, еңәң икән, бик афарин, молодец дип әйтәм. Еңмәй икән, ҡайһы бер ҡалған ҡыҙҙарға, егетләргә лә еңергә кәрәк дип әйтәм. Алай итеп, ҡыҙым еңергә кәрәк, тик еңеү генә тип алай итеп үҫтермәйбеҙ. Әминә үҙе йөрөгән балалар баҡсаһын ныҡ ярата. Дуҫтары менән бергәләшеп улар төрлө уйындар уйнайҙар, матур йырҙар өйрәнәләр.
Әминә менән бергә без әлбиттә Руслан менән икебез дә рухи яктан нык үсәбез. Белмәгән әйберләребезне белеп калабыз, ишетмәгән йырҙарыбызны ишетеп калабыз. Һәм без бер яктан шуның өчен нык рәхмәтлебез кызыбызга. Әминәгә киләсәктә мин ышанамын, ул матур йылсы булып китер, сәхнә йондоҙы булып үсеп китер дип уйлайым. Был бишек йылдары әлбиттә мөһим безнең балалар өсөн. Балалар башҡорт телен өйрәнәбеҙ диһә, ата-әсәһенең бишек йылдарын тыңлап үҫһәләр, улар башҡорт телен яратасаҡтар, ихтирам итәсәктәр. Мин бишек йырына татыулыҡ һүҙен тәҡдим итәм. Сөнки юҡҡа ғына әйтмәгәннәр, татыу ғаилә ил терәге тип, һәм барлыҡ ғаиләлә татыу булһалар, балалары ла бәхетле булып үсә тип ышанам. Бик матур, мәғәнәле һүҙ. Татыу илдә генә бәхетле балалар үҫә. Ит киткес моңло ғаилә йәшәй Туймазыла. Улдары Нурислам өҙҙөрөп баянда уйнай. Айһылыу йырларға ярата, ә бәләкәй Әҙилә бейеүсе ҡыҙ. Бала һәм өлкән кеше башҡарған бишек йыры номинацияһында финалға үтеүсе Айһылыу һәм уның әсәһе Алия Закироваларҙың бар тормошо йыр-моңға үрелеп бара. Хәҙер башлаған йыр Башҡортостан турында. Бергә ҡарағыҙ әле, нисек матур. Йылға аҡҡан шикелле. Әкрен генә. Айһылыу һәм Әлиә Закировалар. Туймазы районы Ҡандыра ауылы. Бала һәм өлкән кеше башҡарған бишек йыры номинацияһында финалға үтеүселәр. Тормош девизы бар ерҙә лә өлгөр булырға. Башҡортостан илем, ғәзиз ерем, Уралымдың тере туған телем, һиндә килә бәхетле йәшәгем, һин бит минең алтындан бишегем, бер гүзәл илем, Башҡортостан, моңдарыңды азат халҡым йырлай. Ҡазанда уҡығанда Мәҙәниәт һәм сәнғәт университетында вокал уҡытыусым Люция Хасанова бу жырны миңа бирде жырларға. Шул ҡәҙәр матур көйө, диапазонлы, сүзләре мәғнәле. Үземнең 3 баламны да шушы жырны жырлап үстердем. Хуптар хубы, алма тубы, бешкән тулғансы, был сағында һин тала, сибәр булғанһың, алмаҡайым, аппаҡайым, йоҡлайыҡ икән, йоҡлайырға, йоҡла бәпкә, бәүкәй бәлибә. 2 йыл элек барыбыҙны да сөйөндөрөп, сеңлебеҙ Аделина туды. Әнигем беренче көннәрҙән үк бишек йыры жырлады. Аның көйөн ишетсә, сеңлем шунда ук тыныслана. Әниемнең теләктәрен аңлый кебек. Бишек йыры бик кирәкле дип уйлыйм. Чөнки бишек йыры ул баланы тәрбиәли, туған тел белән таныштыра, туған йорт, туған җир кебек төшөнчәләр белән таныштыра. Әнинең тауышына бала ғашиҡ була. Элек-электән әтәйҙәр бишек йырын, бишек тирбәткәндә, ғазиз балаһын йоҡлатҡанда йырлағандар. Бишекте тал, йәки миләш ағасына яһарға тырышҡандар. Бишек йырынан башлана донъяға барлыҡ юлдар. Шуға аны ҡабатлайҙар быуаттар, йылдар. Бишектә
үскәч бала, мин уйлыйм, бала тынычрак була. Әсәем дә җырлагандыр инде, чөнки мин аны сизәм әле дә. Аның тавышлары минем гел колак ишендә диләрме. Әлли бәли бәпкәшем, йоклап киткән бәпкәшем дигән җырларны җырлыйлар әтием дә, әнием дә мине җыклатканда. Мин йырларга яратам, үскәч, әнием кебек йырсы булам. Әниләр үстергәндә нинди ырымнар әйттеләр, шулны мин инде үзем дә кулланам дип әйтергә була. Шул ук качы турында. Мендәр астына куябыз, шайтан кермәсен өчен дип. Песей янына ятса, тоже шайтан килмәй кебек әйткән сүзләр дә ишеткән бар. Бишек проектында катнашучы бик күп гаиләләр безгә бәпес котлау юлаһын күрһәтте. Төрле йөрдә төрлесе үткәрелһә лә, максаты бер: балага һаулык, бәхетле тормыш теләү. Алия дустым, күршем, сине чын күңелдән котлыйм бәбәегез белән. Шушы матур көндә бәхетле булыгыз. Илдар белән бергәләшеп, сау-сәламәт иттереп үстерегез. Сезгә гел шатлыклар гына алып килсен. Бала күрергә буш кул белән кермиләр. Шуңа күрә миннән сезгә бәлки генә бүләк. Рәхмәт күршем, зур рәхмәт. Хәзерге замана шундый. Иптәшем 3 айлап эштә булганда, күбрәк миңа тәрбияләргә балаларны туры килә. Чөнки ул очракта мин әтисе белән элемтәдә торабыз. Ул WhatsApp аша безгә эшләр кушып тәрбияли. Кәҗәләрем бар. Аларны асрыйбыз, чөнки сөт кирәк, файдалы. Тавыклар да бар, Аллага шөкер. Анда да улым савып керә, бик олы эшне башкара. Улым да, кызым да творческий яктан бик тә сөендерәләр безне. Нурислам баянда уйный, Айсылу фортепиано, вокал һәм рисованиягә йөри. Шушы войлык белән бик кызыксына. Тула баса дип атайбыз инде аны электән шулай. Иптәшем минем ышындыра, бик иркәли аларны. Мин инде өйдә күбрәк, усалрак та булырга булам инде. Чөнки ул аларның күрми. Ул кайткач алар тәрбияләнәләр шундый. Эштә булганда инде күбрәк миңа күрергә туры килә аларның кызык вакытларын. Балалар белән без пешерге яратабыз. Коймак. Мин өйдә булмасам да, улым интернет ашамы, мине күрепме пешереп куя, коймаклар, тәбикмәкләр. Пироглар пешерәбез, бәлешләр. Балаларны ихтибар белән тәрбияләргә кирәк. Гаиләбезнең төп кагыйдәсе әти-әнигә авыр сүз әйтергә ярамый, нәнәйләргә, олы кешеләргә. Минем профессиям шундый, мин шуның өчен бәхетле, гел җырлап, 9 ай буе да җырлыйм, тугач та җырлыйм. Шуңа мин бик сөенәм. Әти-әниләремә рәхмәтлемен.
яңа бишек ярына мин тал дигән сүземне тәкъдим итәм. Чөнки бишек талдан ясалса, сынмаган, сыгылмалы булачак. Ижади гаиләгә яңа үрдәр теләйбез. Бишек конкурсы финалына үтүчеләрдән өр-яңа йырга 3 һүз өстәлде. Миләш, татаулык, тал. Өй түрендә бишектәр бәүелһен, моңлы йырдар йырланһын. Ә без Наза кызым менән киләһе очрашканга тиклем хушлашабыз. Күңел бишеген бергәләп бәүелтәйек, дуслар. Һаулыгыз.